Nej tib co ntsej muag dev nkaus nkaus xwb ntag lauj. Nej puas paub hais tias ntsej muag dev no mas yog dev tiag tiag hos? Tam sim no ces lub ntiaj teb no ces co qe toog li lawm ntag. Tam sim no mas muaj ntau yam ntau tsav nqis rau ntiaj teb ntawm no lawm tiag os Hmoob. Yawg hlob Siv Yis, zaum no dej nab khoom loj dhau lawm twb yuav phwj lawm nyab Viam Cam thiab na, koj ua yawg hlob seb koj yuav pab peb li cas thiab, koj muaj lub tswv yim dab tsi no ces kav tsij qhia rau peb thiab los. Sawv kom tas lawm, yog nej tsis sawv nej mas tiag tiag na. Kuv hais tseeb tseeb rau nej, nej yuav poob plig poob plo, nej ib ce yuav ua pob qab kaw nto plaws rau nej ob lub ntshiab muag. Yawg hlob Siv Yis, koj tseem yuav kom peb sawv tau li cas na, peb twb tsis tau pw li os, tau ob hnub no ces yeej tsis tau pw hlo li. Nyias dej ntawm no ces ua rau peb pw tsis tsaug zog li thiab na na. Koj ua yawg hlob Siv Yis seb koj puas muaj lub tswv yim dab tsi los pab tau peb lawm xwb. Hais koj niag zaj laug seb koj niag zaj laug mus dua twg lawm kom los nqus dej no na. Nyob rau ob hnub no ces yeej pw tsis tsaug zog li na ib tsoom phooj ywg na, tsis paub hais tias nej tus kheej ho zoo li cas xwb. Tiam sis niag dej ntawm no ces muab yus hem hem ces yus pw tsheej tag hmo yus tsim los los yus tseem sawv los mus saib nraum zoov seb zoo li cas.